Шупашкарти тӗп урамсенче пурӑнакансем тахҫанах поликлиника ҫуккипе аптӑраҫҫӗ. Тӗп хула больници, ӑна ытларах строительсен поликлиники пек пӗлеҫҫӗ, пурне те йышӑнаймасть. Пӗлтӗр Ленин проспектӗнче ҫӗнӗ медицина центрӗ тума йышӑннӑччӗ. Ун проектне хула тӑвакан канаш ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ку сывлӑх учрежденийӗ Шупашкар хулин тӗп урамӗнче вырнаҫнӑ. Ӑна ҫынсем ытларах электроаппаратура завочӗн медсанчаҫӗ пек пӗлеҫҫӗ. Ун ҫумӗнчех ача ҫуратмалли иккӗмӗш номерлӗ ҫурт вырнаҫнӑ. Кивелсе ишӗлме пуҫланӑран вӗсене иккӗшне тахҫанах хупнӑ. Кунта сипленме ҫӳренӗ пациентсене хулари тӗп больницӑна вырнаҫтарнӑ. Юрӑхсӑра тухнӑ учрежденисене юсаса ҫӗнетес пирки кунта пӗрмаях тавлашу сиксе тухкаланӑ. Хула администрацийӗ вӗсен вырӑнне нумай хутлӑ икӗ ҫурт лартасшӑн пулнӑ. Поликлиникӑна валли вара пӗчӗк лаптӑк ҫеҫ уйӑрса парас тенӗ. Ыйтӑва тӗплӗн сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн влаҫра тӑракансен республикӑн Сывлӑх сыхлав министерствин сӗнӗвӗпе килӗшнӗ. Улттӑ тулли те 5000 тӑваткал метр ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче нумай енлӗ пулӑшу паракан поликлиника хута каймалла тесе йышӑннӑ. Ӑна валли хыснаран укҫа та уйӑрма тӗв тунӑ ӗнтӗ. Чи малтанах реконструкци проекчӗпе хула тӑвакансен канашӗн членӗсем паллашрӗҫ. План тӑрӑх ҫӗнӗ сиплев учрежденийӗнче аслисем валли поликлиника, ачасем валли реабилитаци уйрӑмӗпе диагностика центрӗ уҫмалла. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, больница ҫурчӗн умӗ сыхланса юлать. Паллах, ӑна проект сӗнӗвӗпе юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Сиплев учрежденийӗн тул енне кӗленчерен тунӑ материалпа витӗҫ. Хула тӑвакансен канашӗ ҫак эскизпа килӗшмерӗ. Проекта сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн вӑл хальлӗхе пиҫсе ҫитмен-ха тесе палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех Канаш, Шупашкар, Йӗпреҫ, Муркаш районӗсенче пурӑнмалли ҫурт-йӗр тума уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗсен проекчӗсене сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.